Bai ou bai ni joto no kláipai ou. Nang ni mma-mpha maximum se aini slái ada le chrai ongpai pho tong ou. Aini saoh ba, aini slái houhgra ongnai rao le tong le tongnai, tong pho no bangthaih nai ya. Nang no joto no aini khakchangmo ni hambai. Tini yo ang tongthaoma tongha gbangma khe, nang no achih gbang bai khumba dei khe nuhmo baoh ye. Bru ni khumba. Hai o achouh tongnai, aini mama ni bsala, ang phaiyong Philip, MLA, bung khe chini Bakhan, Tripura Legislative Assembly ni opposition party ni, je opposition party ni bung second position wo tong ou bung. Baina Amit Shah rao te pho, te rao mung rao le maipai ya. Maipai le maipai yo, pokpai thanng ha. Joto nrao no aini khakchang souhmo ni hambai yaphai ou. Jora le kroithai kha besi bang, abo bai nang le sale link khna. Hing pho no jom se nai nang ou. Mnusu ong ya te hai si khe, brouh ong ya te hai si khe, chini tothaoh samung nangmo no jrom se ma. Je brouh jrom no soimai nai, a brouh le bkha pho kra ongmai ou. Are ong khe, chung je brouh aim and object tongnai, naihingmo tongnai, bung le jrom no soimai nai. Abo jrom se man panda, medicine khe tma Bruism. Sorry. Nai chung. Taoh nai di, ang tini nrao no, nrao ni ro wo literature wo kaham khe nai, comic khe nai, je khe nai, abo no sa award ya nai hing ye ang tongmo tong ou. Abo khe taklai taoh ro borsa wo se ang nang no award ri ha nang. Khali le tma ong nai pho abo rang afford khe nai. Taklai borsa chouh nang award ri ha khe ha brouh no ba literature ni krungthaoh, bung le kautheh soirung, soirung krung. Kautheh hingmo khe kobita, uaingsa kau bai khe English bai khe poem. Bung soirung krung. Abo soirung krung ha no nang khaba chari nang panda nang no award man nai le khe bung no. Acha, taklai se award ri phi ha bung no. Khali le tma ong nai. Khali le kari ou hai se. Je brouh ABCD se mai lai ya ha. Taoh bo tini yo ang nang no boi baoh ri ha. Abo khe tma chini legend, chini great man rao no chung siya nai nang nai, chung abo chini laithanngmo no siya khe chung buskang wo hingmai ya, chini spirit chung phaimai ya. Abo ni baoh ye se ang bo boi pho baoh ou, ang English bai soi ha, English bai soimo khe gbangma brouh mchipai ya. Hing khe taoh khe Bangla bai se soi phi ha. Abo no main khe, ni boi soimo 260 dei phi ha, taha ang tei bi ou, nang lalai di. Aro ni sing yo ang bo boi no, bo ang boi soimo no ang poicha kchal le abo nang di pherao la ya. Bo se ang no le hisab ma ri nai. Ma khe nai, tini yo nang bo si rao blung thonglaimo, kom khorcho ya se. Aro nang no ang hu ri pai nai. Bsa phai ni le si ya, 13,000, 14,000 moton le phai ya nurang. Bo ang hur, ro, bo ang aini rang tumi ri tumi hing ri mi kau ya. Aini bkha tong ou. Ang bsa pho chaya khe ongsa phaimo, yakgu yak the ongsa phaimo ni brouh ong bo ang bari si ou. Nang ni tma dukho, nang ni tma kosto. Bekhe thonglai. Prothom khe bo chung Molai yo, Molai hing no tong Shillong wo. Aro se chung prothom Bru Student Association khathilai ou. Nang ni constitution. Tabo Bru BSM, nang Bru, tabo nang BSM ni Bru snungnai mthoh ni constitution. Bo drafting khemo, ang no khe ou. Nang ni help bai no khe ou, point, nang bai sahajyo khe, main drafting khe nai ang no khe ou. Are ong bo ye, BSM ni proti yo aini weakness tong ou. Aini weakness tong ou, ano bo no, je phone tho, yarung le bo se ong nai. Lekha se mkha, mkha se nuhkha. Nung lekha kroi khe ma bo si ya. Aini tre tong ou, nrao ni je krung krung rao no achouh ri ye. Nai di, being, ang to ta officer level wo bangma khe malai ou. Abo TCS officer rao, IAS officer bai kau salai ou. Waiha waichi khe brao chung no kau mchra ou chini Bru no. Ang no kau mchraomo khe poila wo khe brekhe, keha TCS officer ta khe IAS officer ong tha, mmung le sa ya. Chini Bru Longtrai Valley yo, skang pho 1992, 92 de, 91, 92 wo boina di khe ong thanng mi. Ong thanngmo se tma, are Bru rao le, basi bangma se Bru, Reang rao to, aptra Reang rao to, paikhana kol le, jol wo loi na, toi lai ya. Are, waphi bai se phai ou. Ang no buskang wo sa ou na. Mnoi thao the ya, kam trom na khe. Ang khe sa na, are, nang khi bai chini khi le solai ya, hing sa na. O, ja poi rao, msu rao khi khe sko de si hing sa na. Brang le khi kra bo khe, kaham kaham cham bo chini khe, sko si ni nang ya, khe le khring khe pai thao nang khe, nang ya, hing. Brang no khe ma sao na. Nang khe khi khe, ang no tma ha, ang trai phuh wo, Agartala phai phuh wo, keha darka, keha darka, no samna khimo se tmai si khe nailai phi, ha? Bo pahari rai khna ye emne paikhana kore hing samna khe. Bo chini Reang rao se bai khi khna bo Swadeshi rao se rao le tong ou, brang se khi khna hing na khe. Tong nouh tanglai tong phi mi. Are ong khe ang khe hing phi ha na, nai nai gana na, si nai khe si yo chini Bru ni khi de uaingsa ni khi de. Chini Bru ni khi ba krao krao tong le. Tongba, uaingsa ni khi khe kpe, taoh le chini pho kpe nang bai thanng khe, uaingsa tamo ta thanng ba. Bodei khe ma nationalism spirit dorkar chini. Ai khe ba cha khe nung tma imang no, abo no nini aina ba cha ye, sung di kau sung di no, nung sa no, ang tma imang no phi ha la. Nung ha sung khe, abo nung kau sung hai khe nung abo no soi tong di. Practice khe di, practice make perfect. Bo no soi di. Are khe na, lekha soima kroi ya khe bo chi ya. TCS officer rao nai nang nai, chung IAS officer rao nai nang ni khe are khe ong mai long ya. Reang ra to sudu nachta na, nache na unnoti hoise, ya wa no. He, thik, chini nach unnoti ongma dorkar, ong ong ha. Hing bo no chung lekha pora, IAS bikhe officer rao nai brekhe, TCS officer rao nai brekhe. Chung jara chini Bru wo TCS tongnai rao, chini Bru wo IAS tongnai rao, nrao chrai rao no tuidul ye interview lanai style, bekhe IAS porikha no interview lai ang to dui tin bar.